terima kasih ya. Kepada semua yang sudah terlibat dalam acara adat Sasak kita Nyongkolan, nggih. Utamanya keluarga besar kita yang dari Moncong Betot ya. Ya, tidak lupa juga ini yang memberikan kita Bapak Camat kita ini, tugasnya ini, nggih. Masih. Silaq. Balik juluq. Dapet dah. Aduh.